Oggi vi vorrei presentare un altro dei miei testi che è un po', diciamo, un po' particolare, che parla d'amicizia, di valori e di quello che l'uomo cerca di fare, quanto l'uomo cerca di fare del male. E che sono proprio i soldi quelli che sono al centro di tutte le discussioni, ma anche che a causa di tutto questo ci va nel mezzo sempre la terra, la terra siciliana. La poesia si chiama Ni stu jornu vi cuntu na nuvedda. Vardati chi haiu e vi dicu, pi capiri bonu cu è l'amicu. Tanti accarizzunu e pensunu chiddu che ci guadagnunu. Cu si prisenta ridennu di chiddu che vaiu cuntannu, cu crida a santi e diavuli e chiddu che 'nventa favuli. A tutti ci veni lu santu pitittu, se di n'autru ha statu binidittu. Nun fari 'nzinga a lu cumpari, lu sapi ca si bonu sulu pi parrari. Lu valuri di li sordi e li cumanni fa genti vanitusi e pi autri danni. Ni scurdamu li valuri, lu passatu, la famigghia, di l'amici e c'ha statu. Terra mia, terra di grandi amuri, scrivunu di tia cu tantu onuri, disunurata di qualchi pizzenti, si crida tuttu, ma nun vali nenti.